Миха Лакрба иновеллақәа ирылхны иҭыхыз зметражк иаҷу быжь-фильмк аӡыргара анымҩаԥысуа ҳәа иазыԥшыз рацәаҩын. Аурыс драматә театр ахыбраҿы еизеит хыԥхьаӡара рацәала аҟазара абзиабаҩцәа. Афильмқәа рӡыргара иалагаанӡа урҭ ирыман алшара акинорежиссиорцәеи актиорцәеи рыҿцәажәара, рфотосахьақәа аицҭыхра. Виачеслав Аблоҭиа, Инар Нарманиа, Наур Гармелиа, Илона Хәарцкиа, Џьон Ҵурҵумиа, Дауҭ Логәуа, Ҭемыр Кәакәасқьыр. Абарҭ роуп Миха Лакрба иновеллақәа рфырхацәа рыԥсы ҭазҵаз, ахәаԥшҩы дагәыланахалартә иҟазҵаз. Урҭ афильмқәа уанрыхәаԥшлак, аԥсҭазаара аҟынтә ахҭысқәа угәаладмыршәарц залшом. Ҳәарада, ари хҭыс дуны иҟалеит аԥсуа кинематографиа азы. Миха Лакрба иновеллақәа ирылхны быжьҩык арежиссиорцәа еиҭырхыз афильмқәа зегьы ахәаԥшҩы дагәыланахалартә еиԥш аус адырулеит. Виачеслав Аблоҭиа иҭихыз афильм «Абыбыц» аҿы Беслан Лагәлаа Манчо ироль наигӡон. Иара иазгәеиҭеит афильм аҿы уи раԥхьатәи иԥышәара шакәыз, ирҳаз адыррақәагьы шмаҷым. Атеатр аҿы инаҳагӡои, акино аҿы инаҳагӡои еиԥшӡам. Ари зынӡа агеи ашьхеи рыбжьоуп, уи азыҳәан даараӡа исцәуадаҩын, амала даараӡа исгәаԥхеит, сгәы иаанагоит, иааиуа аамҭазы иҵегьы абас афильмқәа ҭырхлап ҳәа, ҳаргьы нас актиорцәа алшара ҳауп абра аҽҭыхра ҳәа. Цуна Џьениаԥҳа афильм «Абыбыц» аҿы зықәрахь инеихьоу иаамысҭашәоу аԥҳәыс лроль налыгӡон, уи лгәалашәара ауп афильмгьы зызку. Ароль ҳәа сара ус акы нагӡаны егьынакгьы ҟасымҵаӡацт, атеатр аҿы сымхәмарӡац. Иара Аблоҭиа ааԥхьара сиҭеит, убра балахәзар сҭахуп ҳәа. Зметражк иаҿу афильмқәа «Абыбыц», «Аишьцәа», «Аб инақәнагаӡамыз», «Арупап», «Асас», «Аҩызцәа», иуҳәар алшоит аԥсуа кинематографиаҿы рышьаҭа ӷәӷәа аннаҵеит ҳәа. Аурыс драматә театр ахәаԥшцәа рыла иҭәын. Афильмқәа зегьы инеишьҭаргылан ҩ-сааҭки бжаки ицон, ахәаԥшцәа ракәзар, аекран рылаԥш рзаҭхуамызт, иагәыланахалан иахәаԥшуан. Арежиссиор қәыԥш Наур Гармелиа иҭихыз афильм «Аишьцәа» ахьӡуп. Уи аҭыхра фымш роуп иахьадхалаз. Араҟа ароль хадақәа назыгӡоз атеатр актиорцәа ракәын. Аҭыхрақәа мҩаԥысуан Тҟәарчал араион аҿы. Афильм аҿы иаарԥшу аепизодқәа реиҳарак ахьҭыху ашьхараҿ ауп. Ари афильм аҿы сара ааԥхьара шсоуз усоуп, Тҟәарчалтәи атеатр аҿы аус зуеит. Убра нас иара арежиссиор иҭызхуаз, Наур Гермелиа, уаанӡагьы афильм аҿы сышьҭысххьан сара иара иҿы. «Ацҳа» ҳәа афильм ҭихит, аԥхьатәи афильм, убра салахәын. Убри ашьҭахьы, абри афильм даналагоз, иара арежиссиор уаанӡагь сибахьан, иара ааԥхьара сиҭан, убра аҭыхра ҳалагеит. Афильмқәа рӡыргара иалахәыз аҳәынҭқар ахада Рауль Ҳаџьымба иҳәеит, угәы иахәаратәы ишыҟоу зҵара хыркәшан Аԥсныҟа иааз акинорежиссиорцәа қәыԥшцәа рхыԥхьаӡара ахьырацәоу, урҭ аԥсуа кинематографиа иахьаҵагылаз. Сгәы даараӡа иахәеит. Егьырҭ ҳауаажәларгьы даараӡа ибзианы ирыдыркылеит. Иубартә иҟоуп аԥышәа, егьа имаҷзаргьы, аизҳара ишаҿу, аизҳара шаиоу. Миха Лакрба иновеллақәа аԥсуа иԥсҭазаара иашьагәыҭоуп. Аԥсуа аҵасқәа, рқьабзқәа, акультура уҳәа аган рацәала урҭ рҿы иаарԥшу маҷым ҳәа азгәарҭон ахәаԥшцәа. Амобилтә еимадара А-Мобаил ас еиԥш иҟоу апроект раԥхьаӡа акәны адгылара арҭеит. Уи ахаҭарнакцәа иазгәарҭеит афильмқәа рҟынтәи иззыԥшыз алыҵшәа шроуз атәы. Аимадара А-Мобаил еснагь гәахәарыла ацхыраара рынаҭоит аҟыбаҩ злоу аҿар. Ҳара ҳазгәдууп аԥсуа кинорежиссиор қәыԥшцәа раԥхьатәи ршьаҿақәа реихгара аус ҳахьалахәу. Афильм кьаҿқәа ҭызхыз арежиссиорцәа уаха иҳадыргалоит ановеллақәа хаҭала дара ишрызнеиз. Аха Миха Лакрба иҩымҭақәа рҿы дыззышәаҳәоз аԥсуареи аламыси мырӡкәа. Амобилтә еимадара А-Мобаил ахаҭарнакцәа еиҳа еиӷьу афильм алкааразы ҳахәаԥшцәа рыбжьара абжьыҭара мҩаԥыргеит. Уаҟа аиааира згаз афильм арежиссиор иоуеит алшара ихатәы фильм аҭыхразы. Аамҭа кьаҿк иалагӡаны абжьыҭара алыҵшәақәа еилкаахоит. Фатима Гергиаԥҳа, Ельдар Дамиров, Аԥсуа телехәаԥшра.